Naaiv mbuo get ready zoux nyaanh. Mv deix naaiv mbuo zoux haaix nyungc? Mv deix naaiv mbuo zoux haaix nyungc? Zoux ngorc ngaeqv. O, naaiv zanc nziex caux baeqc fim zoux dangc ngorc ngaeqv. Naaiv ninh mbuo zoux nyaanh วันที่ 30 naaiv oc. Dauh suc youz ih hnoi ninh mbuo maaih mbuo naaiv dauh. Mienh muoz doic haaix dauh dangc ngorc ngaeqv daaih naaiv hnangv, maiv dorngx dangc ngorc ngaeqv loh. Naaiv mbuo naaiv maaih ziex nyungc nyei. Naaiv ih zanc naaiv zoux dangc ngorc ngaeqv. Ih zanc naaiv dangc ngorc ngaeqv, norm ngorc ngaeqv naaiv jienv nyei. Ngaengc mv baac gatv deix. I bung ngaengc gatv deix. Ga'naaiv jaax duqv i zung doix daaih loh. Mv diuh naaiv mv gaengh zuangx, mv diuh naaiv dongh wuov mbuo haaix dauh faaux taux guaix wuov, wuov dueiv wuov maaih zai wuov, diuh naaiv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo zoux faaux guaix. Haaix dauh mangc gaax maaih gamh longx deix wuov, wuov ndiev haaix waac yie deix janx nor hlutv nanv jienv gengh. Naaiv nor heuc i zung doix fai i dauh doix aqv? I zung doix oc. Naaiv zoux loz-hnoi jauv. Mbuo ga'naaiv yie mbuo zoux yaac mv bung mv deix naaiv. Mv deix naaiv ninh mbuo zoux. Mv dauh, dauh naaiv njiec, mv dauh baeqc ziuh. Naaiv ninh mbuo se gengh longc hnyouv haic zoux naaiv behind the scene oc. Aav dangh cuotv daaih nor nzueic sunv muonh sunv aqv. Naaiv mbuo zoux haaix nyungc mv hitv naaiv mv deix? Zoux wuom-doix oc. Nyungc naaic wuom-doix naaic oix zuqc hnangv nor zoux daaih. O, naaic wuom bieqc, wuom njiec naaic oc. Wuom bieqc naaiv, yietv buangv naaic, yietv njiec daaih, wuom yietv cuotv mi'aqv, njiec zong. Nyungc naaic wuom mbuo nyei wuom yie haaix daaih. Mbuo ganh naaiv gengh zoux duqv yaac dingc. Gaax dauh naaiv njiec, dauh naaiv njiec oc. Ga'naaiv ninh mbuo zoux doix. O, naaic zoux ninh mba'daqc wuov wuom huotv buangv ninh huotv doz wuom njiec oc. Haaix nyungc yaac maaih oc. Gaax ndau deix naaiv naaic haaix nyungc oc? Deix naaiv ninh mbuo nyei damx. Naaiv ninh mbuo yietc zungv jaax doix mienh oc. Mv dauh baeqc ziuh, dauh dauh baeqc fin, mv dauh naaic njiec, mv maengx dauh juoz ziuh. Ninh mbuo naaiv zoux doix naaiv. Naaiv ndongc wuov loz-hnoi nyei doix hnangv nor. Ih zanc naaiv ninh mbuo heuc doix wuom oc. Naaiv ninh mbuo zoux daaih ih hnoi ndongc wuov bun wuov fu'jueiv, ih zanc nyei fu'jueiv ngaeqv buatc jiex bun fu'jueiv mangc. Wuom-doix. Naaiv ninh mbuo mv baac ih hnoi jaax lauh loh, mv zungv doix aqv. Ndorm jaax tangx hitv. Ninh mv baac jaax jaax caeqv caeqv zoux kouv nyei. Hitv deix mangc gaax daapc duqv hmeiv nyanc nyei fai. Naaiv ninh mbuo ih hnoi maaih i norm อาทิตย์ gaax daaih taux wuov daapc duqv hmeiv nyanc aqv orqc. Ninh nzunc ninh mbuo fingx zoux benx loh, zoux benx naaiv nor. Naaiv ninh mbuo yietc zungv jaax doix mienh oc. Mv dauh baeqc ziuh, dauh dauh baeqc fin, mv dauh naaic njiec, mv maengx dauh juo ziuh. Ninh mbuo naaiv zoux doix naaiv. Naaiv ndongc wuov loz-hnoi nyei doix hnangv nor. Ih zanc naaiv ninh mbuo heuc doix-wuom orqc. Naaiv ninh mbuo zoux daaih ih hnoi ndongc wuov bun wuov fu'jueiv, ih zanc nyei fu'jueiv ngaeqv buatc jiex bun fu'jueiv mangc. Mv deix naaiv ninh mbuo jaax wuom doix. Jaax wuom doix. Wuom doix. Naaiv mbuo mangc ga'naaiv zoux doix mv baac mv hungh hec zoux wuom doix. Oix zuqc longc mbu'naaiv dauh wuov, mbu'naaiv dauh mienh jaax nyungc doix. Naaiv naaiv jaax wuom doix. I zungv doix. I zungv doix. Ga'naaiv doix. Naaiv mbuo deic-bung doix longc ndiangx, naaiv deic-bung doix mbuo longc hlauv, mv fih hnangv. Naaiv ninh mbuo nyei doix-komv naaiv. Daaih gauh Meiv Guoqv deic-bung doix-komv yaac faix mv loh. Doix-komv dongh hnangv nor oc, ninh mbuo doix-komv. Mbuo bouh cuotv daaih mbuo aengx mborqv dien, mborqv daaih njiec dien. Naaiv doix. A'loc topv nitv naaiv mbuo aengx gaatv diqv dien ga'ndiev guangc mingh duqv. Taaih lomh ga'ndiev guaix faaux toi oc. There you go. Beautiful. Zaqc oc, zuqc mangc gaax zaqc. O, duqv gaengh gaax i fin daaih naaic nziaaux buonc, buov buonc buov oc. Mbuo zuqc horpc nyei. Mbuo dauh mingh wuov bung nor, mbuo zuqc faang gaax mingh, naaiv nziaaux nzengc mingh wuov bung oc, maiv zanc mingh wuov bung. Fih mi'aqv bung. Hnangv nor mingh wuov bung. Mbuo mingh wuov bung, naaiv gauh mingh wuov bung. Mingh wuov bung. Zorqv flag jienv naaiv, zorqv njaaux jienv faaux. Duqv mbuo nzengc zuqc nziaaux mingh wuov bung wuov. Mv nzengc lorqc, naaiv daaih nziaaux yie mingh hlo nor, ninh buonc nziaaux naaiv. Nziaaux naaiv mingh jiex bung lorqc, mingh bung lorqc. Ok haic. Mv deix naaiv ninh mbuo ih hnoi bungx wuov flag faaux lungh. Bungx wuov flag faaux lungh. Bungx flag faaux mi'aqv, 30 wuov hnoi naaiv maaih muonh nyei naaiv. Ok. Naaiv zoux loz-hnoi daaih oc. Hnangv nor jienv liuz naaic, hnangv nor. Dorh chicken daaih. Dorh norm chicken daaih jiex naaic. Seix nyei. Chicken jaang duqv nzengc loh. Naaiv, naaiv nor heuc damx naaiv, naaic damx naaic, naaic haaix nyungc ga'naaiv aqv. Haiz naaic damx naaic. Maiv haih zoux naaiv. Naaiv zoux loz-hnoi damx oc. Hnangv nor jienv liuz naaic, hnangv nor. Dorh chicken daaih. Dorh norm chicken daaih jiex naaic. Seix nyei. Chicken jaang duqv nzengc loh. Naaiv. Zuqc dorh wuov hnangv jaax yie biangh ndiux jienv oc. Seix daaih oc. Nyic faah ziepc lengh hoz naaic, yietc hnoi mangc nzuqc, yietc hnoi mangc nzuqc, yietc jorngx jorngx aqv. Norm nor buatc zuqc ndiangx ga'naaiv gapv, gapv damx, zaeng norqc, zaeng jai, zaeng mbopv, zaeng nziev, norm naaiv. Giv lo haic, nyungc jiex naaiv, daaih nor bapv dangh naaiv. Mv diuh hlang aqv, ndoh jienv naaiv, bun ninh njien nyei, zorqv nor kuangx jienv. Ga'naaiv yietv jiex naaiv yietv baeng zuqc naaiv. Yietv baeng yietv zitv, yietv zitv buonv mingh bung. Mbuo yangh jienv jiex ninh mborqv mbuo bopv naaic nor. Daaih buonv nzopv jienv ga'sie nor nzauh loh. Hnangv nor mv baac danger. Naaiv i jiem yietc ong oc. Ih hnoi ninh zoux jiepc tei, zoux damx nor oc. Zoux jiepc tei. Naaiv ninh mbuo zoux jiepc tei loz-hnoi wuov ninh mbuo zaeng jiepv, zorqv jiepv oc. Zorqv jiepv naaic hnangv nor, jiepv daaih nyanc. Mbuo deix nyanc maengc, mbuo zoux jienv zaeng jienv ninh, baaux naaiv baqv ninh. oc gaax. Yie zungv gaengh buatc jiex, taux naaiv deic-bung, naaiv Youz Ong ninh loz-hnoi zoux jiex liuz, ih zanc ninh aengx zoux daaih bun mbuo mienh camv duqv mangc oc. Mv deix naaiv i diuh caang naaiv laaix nyei. Naaiv ninh mbuo, ninh daaih baeng orv mbungv ndoh mv bung, orv mbungv ndoh naaiv orv mbungv nor. Yietv baeng, yietv baeng wuov, orv mbungv wuov ndortv naaiv, jiepv njiec daaih aqv. Wuov baqv zuqc jiepv dongh naaiv orqc. Zaeng jiepv, jiepv daic naaiv ga'ndiev mi'aqv. Gaax loz-hnoi nyei ndau wuov, zorqv orv zaeng jiepv naaic hnangv nor, ninh mbuo mv baac gengh za'eix ndaauv dingc aqv lorqc. Mbuo ih zanc lauh haic aqv, mbuo mv duqv buatc jiex orqc. Maaih deix loz-hnoi nyei ndau wuov ong-gux nor, domh mienh nor hiuv nyei lorqc, mv baac mbuo faix mv deix nor mv gaengh hiuv. Mbuo zoux daaih bun loz-hnoi nyei mienh wuov domh mienh ninh mbuo yaac aengx oix mangc da'nqaang, aengx caux faix baan hlo daaih ninh mbuo mv gaengh buatc jiex. Mbuo zoux bun ninh mbuo duqv mangc duqv buatc. Laengz zingh naaiv Youz Ong. A'jangv wuov nor zoux zaeng jiepv nyei tei orqc. Mv nzunc naaiv, mv nzunc naaiv nor zoux hlang-hlopv zaeng norqc Youz Ong aqv. Zaeng norqc nor. Mbuo yietc zungv buatc liuz daaih nziaauc daaih mangc oc. Naaiv ninh mbuo zoux loz-hnoi nyei jauv, loz-hnoi nyei leiz. So you have to act like all.